mwanya murithiria wa Meru TV, nkerigira ugoro bwaku ni bubwega, umbitikirie kwa gitio gikinene nkugwate ugeni kiri nteto cietu, ni ukambita Kathure wa Mburugu. Tukiambiria na nteto cietu, ni gutwika muruiri wa ioto bia akari Eric Mutwiri neelezete gitumi kiria bakuuga nikio gitumite MEWAS na thirikari ya kaunti kurega kwinamia uguri bwa ruuji ruu na mpwi. Baugite buu inyuma ya wakiri uria urungamirite MEWAS na thirikari ya kaunti kwira koti ati batamenya rwaria ruria rwendereete rwa kwinamia ugoti. Ni aria nandi bakuuga ikarika riu ria ruuji no rijukie kagita gakanene kinya kethira antu ni bakurira i uguri bwa iguru. Nkuruki igamba riri ririgiri kuthomwa kairi mweri jwa itantatu ntariki 17. Mutugi wa Kiambi niwe uthuranirite. Gikundi gia Centre for Rural Justice bagwatananite na Eric Mutwiri, mutongeria wa Kariba North Imenti, ni barutithiritie kiara thirikari ya kaunti ya Meru amwe na kambuni ya kurungamira ruuji ya MEWAS, ni kiria bakuuga ijeka bari na mubango jwa gutiramia rwaria rwitite na mbere gukonia marii ja Meru ja ruuji. Itukwigua kwina ugwaa, mono mono ugwaa bwijite kuuma kiri MEWAS na County Government of Meru, nontu tukwona mbere court iria yukari public ati wakili ba MEWAS na baba represent county batiukari aware ati twina ndwaria. Ukona wakili akiuga we ati aware. Kou iu inya kethira no twina goodwill kwendelea in this conversation and discussion, ikwonania either MEWAS na county government yomba kwithirwa ikenda ku sabotage this process, kana ikwithirwa gutina commitment ndene ya ofisi ya MEWAS, na mono mono aja turariria CEO wa MEWAS, Mugendi. Ati Mugendi twithite safari cionthe twitene nagwe. Alafu mwichone tukeja kotini, wakili akauga atukumenya kethira itukwaria. Jau i mantu ja kurigaria mono. Kuringana na Mutwiri, waziri wa ruuji Batista Kanyaru atara aronekete kiri micemanio ya kwariria nteto iji amwe na kwithirwa arungamirite rwang'i ruu. Kiria tukuregret inya zaidi, na kiria gigutuma twithirwa twina ugwaa, inya twi in the process of negotiation, ni ati CEC o ruuji Batista, tutiumwona, tutamwona ki negotiation ici. Inya tugeeta mwanka Nairobi WASREB, bado turijukia safari tugeeta mwanka Nairobi. Tugeeta thirikari ya county yorua commitment yoyo ya mantu jekari atia. No menye, narua tutithenya twina igamba ya narua. Ithwa rithirite nontu kethira thirikari ya county itongeretue i county CEC o ruuji, itwae no WASREB. Twithirwa twetikanirie rates njeru cia ruuji na mantu jau jathira. Nkuruki, Mutwiri ariuga guti untu no bumwe buria betikaniririe na MEWAS omwe na kaunti buthithikite gukinyira riu. Tutirona jaria jonthe twetikaniritie MEWAS na bau bangi bathithia, tutirona jakithithika. Kwou tukwenda ubaurge, kinya tukithithagia processes outside of court, twithirwe twi keep our word, na tu show a lot of proactiveness. Kenda tuthirie mantu ja o rimwe, kenda akari baaja bethirwa bena surety. Ati rates iturombere kuuga cieberua o tubaria rates injeru, bethe be sure kuma next month bakendelea kuria rates ci favorable. Ti kwithirwa i time bakubaewa, na uu twona koti naro twina ugwa. Turaria uju nikenda tumba kwithirwa MEWAS na county government ithirwa twimenya thaa ii tubatega na riitwa ringi, indi bado twina commitment. Bakwaragia nyuma ya kuthikira igamba mubunge Rahim makinyire kotini ya Meru kurungika marii ja ruuji. Igamba riri rikirigirwa kuthikirwa kairi ntariki 17 mwerine twitite. Nkiripotera Meru TV kuuma gicigo bunge kia North Imenti, Mbita Mutugi wa Kiambi. Gukurukira mbura iria ikuura itina kiawa ja nthigurune, nandi akari na aturi ba Maua Town utuku barere mpio ya miguo igukurukira nyumba ciao mono mutaa jwa Annex, na aria barombete thirikari kwigua ikibaririkana. Ni aria ukire mantu jau, muntu umwe ombite kwithirwa agita uturo bwawe wa miaka ya ukuru bwa gatigati, na nyuma ya nyomba iu kwithirwa igikamatwa ni ruuji. Murithi wa Mbai na riboti iu. Gukurukira mbura iria irikitie kuura utuku bwa gukira narua, akari na aturi ba Maua barokire kwithira nyomba ciao ciujurite nduuji, na gwatuika kinya barabara itikumba gukurukirika nontu bwa kwithirwa uria barabara ciratwire ciinganite, na ikondoria riria mbura rikwija riatuika ni riujuritie miuguo barabarene. Thina yetu irorora mboone mboeru ni uguma kila nyumba cionthe. Utuku beinya turokanirie utuku jirani andinga inga mbere ukirerua nyumba yonthe na eru yake. Ende uyu ntu ekura ndogirira thaa 12 ndari tuone kura mbande na nkiringa kura. Ukoloka na side ya barabara itakataka kila mahali ipamba sio ina unjireni. Ruru ngo yo nyanya tukaitina nje kemiria njogu. Bau twenda ndaraca mboone yikirwe ya into, ndaraca iria thita inya tukwenda, akathita inya tukwenda twikira. Nontu ka ndaraca kanini mono rwere buga ne, iguru rwatutonya nyumba cia antu ndene. Yaani ya muntu yo migithiru nayo citonse mono nontu rwere rwina wake rukiri. Gwe juma utuku rwa ngume nyumba tambire kuruta utuku. Mwanka rukiri muntu akara rwine aritite rwi utuku. Muthure rukiri thaa 12. Na ntuku uti ibi ndathukume kana kanya ndume kukulukira we. Ndamuthure kenda ndia maisha mea. Kuringa kura ati muntu atinda eteseka. Aye kwi cibitari bena ndawa, rwi ontu ya rwa barabara, na afya mbe ya mwiri. Ite NSSF. Na turirikane. Rwari tukwayana barabara eni gwe kari rwi mwanka nara kuonthe. Umwe na turirikane turi antu ba Maua, ondie Maua tina thina nene mu. Batu kuu turi mwena wa Maua, uni by the way ndi mukari wa Maua. Nditethacia na ibarua biakwa, na riria kurite ya thaa ii tuti utura nyumba inya irui, barabara ici mburokete irui, nyumba ciongwa ka tukuruta rui na magenerator. Untu uria nkiumba kuromba, ikiakwithira ituremetwe ikuthithirua barabara batu turi akari ba Maua, na athithia ona atutethie na ngambuti. Twikaire kenda tumba gutethia ana betu. Ana school fees no mwanka tuthukume kenda tubonera. Lakini thaa ii kurite uu, tutikumba inya utura nyumba. Nandi akari na aturi baba ba kuuma ruteere ruu rwa Maua Town, mono mono ruteere rwa kuuma Annex, ni bokirite na guteta ni thirikari ya Meru County, bakiugaga itibaruguririte barabara, itithithitie no atia kinya kethira ni bakue bakuthia barabara gutiu Annex ithithitue. Thina ya barabara ii ya Annex ni ruuyi, na tutigwikirwa kinya ndaraca, baatwi tutikumenya kinya kuuna. Nio thina iria nene, number one, na biakuria biyitaa na ruuyi bionthe. Ekuru bongwa batikumenya kuuna. Tafadhali, tunaishi Maua Town. Jana hatujalala, chakula imeenda na maji. Gavana ziko wapi? Senata, serikali ya wakati ya kura peke yake ndio tunajulikana, wakati ingine hawajui sisi. Tunaomba serikali tafadhali utusaidie sana. Nkuruki nandi akari baba ibakuromba thirikari ya Meru County yumbe gutethia antu ba Annex na iratu bia bietagwa mandibuti kana makobokobo, nikenda bakomba gwitira ndujine iji iciujurite barabarene iji cia Annex. Indi kiria mbumba kuromba mheshimiwa, na aturire ngambuti, na atutethie na generator cia kuruta rui nyumba. But for now, ntikumetha na uturikana ukurukira thina iria tukurira side iji ya Annex. Aritwa ba cukuru batikomba gukuruka, batikona gwitera cukuru. Akari baa bena uguaa bwa mbura ikeja gwita na mbere ja uria yurite utuku, bakethirwa bena thina inene nontu batiumba kuthithia ungi tiga kuthama taunine iji ya Maua na gwicwira ikaro ndene ya tauni ingi. Murithi wa Baa nkiripotera Meru TV kuuma ja mirigone ya Igembe, Maua. Nawe mwandiki munene wa kiama kia arimu kia KUPPET kaunti ya Tharaka Nithi, James Jebio, naugite cukuru cia Tharaka Nithi niamukirite namba inini ya aritwa ba grade 10, na kuri cukuru imwe kinya itikwona aritwa. Akiuria minista wa kithomo Julius Maigoso Ogamba kuriunga macukuru kwona buria bugwita na mbere. Ndagara Waiguna niwe ubanganitie. Mwandiki munene wa kiama kia arimu gia KUPPET kaunti ya Tharaka Nithi, James Jebio, akiaria naugite cukuru Tharaka Nithi niamukirite namba inini ya aritwa ba grade ya 10, na kuri imwe cia cukuru itamukira muritwa no umwe. Have the transition from a junior school to senior school. The amount of admission last year, the pioneering class to the senior secondary, imekuwa na issue. It has rendered some schools to have no grade 10 students. Wengine wako na wawili, wengine hata hawafiki 10. If you look at economies of scale, two students cannot learn even writing or even materials if they are given capitation. As we talk, we have empty schools with empty infrastructure, yet in a junior school, we have some congestion. There are some schools with labs that are not being used in the senior school, but in the junior school, there are no labs. Wao wanafanya practical, inaitangwa dry practical. There is nothing like a practical is actualization of what you have learned. Akiuria thirikari kuthongira gati gutethia kithomo giki nontu imwe cia cukuru ciri ugwatini. If the government does not move fast, we are likely to have half-baked students, half-baked human labor with no skills, with no application. Na twathii in our industries, matio tukaumia as a country. Aga akiuria minista wa kithomo Julius Migos Ogamba kuriunga macukuru kwona buria ithiite na mbere. The minister, the CS for education, let him work with other stakeholders and let them also come on the ground and see what is happening. Wacha asikae Nairobi. Let him go around the counties. Let him have an outing, visit various counties and find out what is going on. Maua High School, as we talk, it has only two Form 2 students. So the only way out is we have a task force that can look into it and give better guidance, so that we have balanced kind of population in various schools. Again, so that we don't have a school that is straining in resources, na ingine iko na resources and that they are not being used. You know, to follow that direction, this government is doing some things that we don't even understand. Kuna wakati walitoka wakajenga classes even in senior schools for JS. Ati watakuja those classes. We still have many schools in this country that have empty classes, yet ukikuja hapa chini kwa junior, there is congestion. We have confusion everywhere. What I'm saying is that if we are to give performance index out of 10, Ministry of Education will give it 4. Kuuma kaunti ya Tharaka Nithi, nkiripotera Meru TV, riitwa Kambita Ndagara Waiguna. Ibwega Ndagara Waiguna nontu bwa riboti iu. Kungi naku ni gutwika akari ba Mitungu muthenya jwa ntuku ya narua ibakuthithitie maandamano nontu bwa wongereku bwa wagi bwa ukaria, bakioneka kworotithia kiara kiri maabithaa ma borisi kana maabithaa ba ukaria nontu bwa kuremwa kurita ngugi yao buria kubatere. Ni njira, na njira ya gwitikiria kuritaniria ngugi na akora kiri itura riu. Ni aria kiri maandamano jau baugite bamwe ba borisi baria bakwenda baikua kungi bakimeneria nontu bwa kugwatanira na amba. Nkuruki akiaria Simon Muru, komanda wa borisi Nkuene Mitungu sub-county, neririte akari agatigira borisi baria nibo baria athuganirwa baria bakugwatithanua na wamba bakethirwa bakieberwa. Jeff Wagituma ena riboti iu. Nabo akari ba wandi ya Mitungu na biashara muthenya jwa narua ni bathithitie maandamano jamakire. Alafu tuende tukaitishe haki yetu hapo chini, si ndio? Wangapi wanakubaliana tuende hapo chini? Ni aria berotithiritie biara borisi ba guntu guku baria baugite ni bamamirite ngugi yao na kuuga wamba ni bwithirite bugitabarikia nteere iji kugwata aana baari kinya. Kuna kitu moja imefanya nini? Wizi imeongezeka, si ndio? Mauaji imeongezeka, si ndio? Ubakaji imeongezeka, si ndio? Sasa mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Bwana OCPD, nadhani uko na masikio. Sisi tumechoka. Inasema hapa kumekuwa na ongezeko la gender based violence. Watoto wetu wanabakwa huko, kesi zikifika hapa zinaenda segemnege. Hao ni wananchi wanasema, sio mimi mkubwa. Wanasema ikifika hapa inaenda nini? Na wanasema wako na evidence ya kutosha juu wako na hizo ombi zao. Na kinya kuuga wendia bwa ndawa cia kurebia ni bwithirite bukianda nkunyu nteere iji. In cases of insecurity, tunasema Mbalgari, maduka yetu kufanya nini? Juzi juzi, bwana OCPD, juzi juzi, bwana OCPD, mahali umesimama, Ukiangalia on your right side, hapo duka imevunjwa hapo. Ukigeuka bwana OCPD, pale kwa junction mkutano tulikuwepo bwana OCPD ukiwa mpya kabisa. Uliambiwa hapa dawa zinauzwa tu mchana. Inauzwa kama viazi. Tunasema drugs fanya nini? Drugs fanya nini? Teta. Wanasema huwezi weka tap ya copper kwa boma yako. Ukiweka tap leo, saa zingine imefanya nini? So wanaomba regulation ya scrap metals. Ni maandamano jarungikite biashara cionthe thokone iji, o amwe na biashara ya ukamati, aria gwa nkuruki ya mathaa 5 guti ngari ithirite ikigitira mitungu iji kuuma ntere cia Nkubu kana ntere cia Mutindwa. Fagio juu, inua fagio juu kama umejaa ngori. Inua fagio kama umejaa ngori. Nkuruki akari baba ni bendekithitie borisi bari guntu guku bethire bakithamwa o narua iji, na kinya kwendekithia munene wa borisi nowe ukumenyekana ja Simon Muru kinya wethire akithama kuuma guntu guku. Sisi ni wanabiashara hapa Mitunguu. Leo tumekasirika sana, ndio maana umeona tumefunga kazi zetu. Ama namna gani, wananchi? Leo tunataka kuambia mara ya mwisho bwana OCPD, juu tumenyanyaswa ya kutosha. Ila inaitwa ya kufanya nini? Bwana OCPD, sisi tunakuanga na amani wakati tunafanya maandamano. Kuna ofisa amefanya madharau hapa, anaitwa Mwenda. Tunataka ukitoka hapa, mtafutie kazi ingine huko Al-Shababu, aende akapigana na wanyama wa ng'ombe huko. Mwenda aende ama asiende? Mwenda aende ama asiende? La pili, bwana OCPD, hapa hii station ni yetu. Sisi ndio tumejenga na mfuko yetu ili tuwe na usalama. Ya kwamba hapa tukikuja tunahudumiwa kama wananchi wa Mitunguu, wa Mitunguu. Na OCPD umeanza kutuzabea akili. Juzi pale ulituambia utafagia. Still wako tu. Leo tena unasema utafagia. Wewe hatukutaki. OCPD must. OCPD must. Ndio must. OCS must. OC must. Masikari wa Mitunguu wote must. Must. Shetani ashindwe. Tunataka leo, leo, tunataka ACC afanye nini? ACC afanye nini? Bwana OCPD, sisi hawa askari tumekuambia wanne. Hatuna vita na officers wetu. Lakini officers tumesema wanne. OC Crime, wacha tukuhesabia tena. OC Crime, kwa Burhani, huyu kijana mfupi. Iva, OCS na ACC. Fagia wote. Wafagiliwe. Asanteni sana. Ni aria akiaria police commander uju naugite nandi maendekithia ja akari ja gukinya njarene ciawe, na kuuga akethira akithamia borisi bethira bakigwetwa na mariitwa, na kinya we nontu naethirite akiendekithua ethire akiuma guntu guku, kinya we akethira akikunja nthama. Wacha nisomee nini majina ya ile watu wanapakiliwa. Aya, number one, Koplo Ang. Number two ni OCS Kamuya. Haya, number four, number three, Jesinda. Jesinda. 16 years. Haya, number four, ACC Migwi. Number five, OC Crime Njwa. Number seven, Evans. Number 7, Mwenda. Amepiga tear gas. Amepiga tear gas. Haya. Haya. Tusikizane. Tusikizane tafadhali. Kuna mnenaji amesema mimi niongoze. Kwa hivyo mimi najiweka namba 8. Mimi najiweka namba 8. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Ntuku ya naarua, Mpuru Aburi naruguririe barabara ya kuuma Muriri kwerekera Isiolo, murandi jwirigirie gukiria ng'endo na biashara kiri itura riu. Ni arakinyoritie contractor kweja na ngugi kiri ayuthi ba Tigania East na akari kenda kubaruguriria twanya twa ngugi. Nkuruki akiaria, akari nabo nibonekete kugwirirwa murandi juu, bakiuga jugatetheria kuthiria thina guntu kuu ni kwithirwa jukethirwa jugitetheria bunene kiri gukurukira kwega. Adams Muturia wa Thirinja niwe ubanganitie. Ukisikia watu wana complain hapa eti ya kwamba kazi haitafanyika, kuna contract tuliletewa na hawa watu hawa hawa, akaletwa barabarani hapa, akaanza barabara, hata wa saa hizi iko na mwaka mzima na kilomita haijaisha. Kwa hiyo sisi tunaogopa, sisi tunaogopa contractor aletwe mpya hapa na bado wanapokea pesa, bado wanapokea pesa, lakini kazi haiendelei. Bwana Muriithi, ndio mimi ninaomba eti ya kwamba hawa ni Watigania. Na Watigania wanaogopeka Kenya mzima, eh? Hapana mchezo. Watigania wanaweza kimbiza wewe, si ni kweli? Katima. Watigania ndio nasikia wako na panga. So kitu kilioko, Muriithi, kama umekuja hapa, lazima usikizane na hawa watu, mfanye kazi pamoja na hawa watu, eti ya kwamba leo mtuletea Wakikuyu wanne, kesho kutwa sileta watano, wao wangapi? Wanne. Sisi watu wafanyikazi wa mkono, awe ni Mtigania, awe ni East ama West, sisi ni watu wa mama moja. Na Muriithi, hawa watu hawana vita yoyote. Kitu kilioko, wanapenda maendeleo kama kitu kingine. Na Muriithi, hiyo pesa yako unaleta hapa, kutoboa borehole moja hapa na hiyo pesa, Muriithi, huwezi kufa. Hadi Maloi. Muriithi, kutoboa maji ya hapa peke yake, watu wa Tigania West watakunywa, Tigania East watakunywa, sababu tuko neighbors. Si ni kweli? Ingine, Muriithi, ni hii. Mimi nakujua sana zaidi. Najua unaweza. Unless kama ulichange. Kama ulichange ukawa mkora, hauwezi. Lakini vile nilikuwa zamani, ulikuwa mtu mzuri, mfanyikazi. Kama utaendelea ukifanya hii kazi, kwa ukweli utainua watu wa Tigania East. Hawa vijana unaona hapa? Hawa vijana hao unaona hapa? Ni watu wenye bidii, Bwana Muriithi. Mimi nawajua hawa. Hawa wako na uwezo wa kusupply murram. Ni makatema. Hawa wako na uwezo wa kusupply mchanga. Hawa wako na uwezo wa kusupply cement. Katema ntu betu. Na hawa wako na uwezo wa kuchimba, wako na uwezo wa kupanga kila kitu. So, Bwana Muriithi, ukipatia hawa vijana kazi, umeinua Mpuru mtu wa Buru. Na serikali ya William Samoei Ruto wakiwa na Kithure Kindiki wanataka vijana wainuke. Kwa hivyo mimi niko hapa kusupport project za serikali. Kigomano kia Africa Forward Summit ni kiambiritie, aria kirigiri kureta amwe nkuruki ya atongeria ba mugongo 30 na atongeria ba mabiashara kenda kwariria witi na mbere ndene ya Afrika. Mucemanio juu juthondeki ni munene wa nthiguru Rais William Ruto na munene wa nthiguru ya France Emmanuel Macron, iri njira imwe ya kugwatithania nthiguru cio ijiri. Akiaria, Musalia Mudavadi, uria ni Prime Cabinet Secretary, augite kigomano kiu ni kia gitumi nontu Afrika ni gukuria twanya twingi na kinya gutigira tauni ciao ni kumba kwithirwa igikura. Mwende Olaiboni niwe uthuranirite. Minista munene na uria ni minista wa mantu ja kigeni na nthi cia oome Musalia Mudavadi naamukirite atongeria ba nthi o amwe na thirikari batikunyiira 30, diplomati ba nthi mwanya mwanya, maminista amwe na abiashara bari weta, na nikenda kuruura mubango jwa Africa Forward Summit na mworoto jwa ngwataniro ya Africa France Innovation o amwe na ukura. Ni kiatho kibwithitwe ni rais wa nthiguru William Ruto bagwatanirite na rais wa France Emmanuel Macron. Mubango juu ni jwa gitumi mono riria nthiguru ikandanite na ukura kwa matauni na kinya micii minene, untu jugatethia kureta njira imbea ya ukura gutina wagagia na utiila ukura kwa uchumi, kumenyera riera na kinya mukarire jumwea jwa nthi. Summit ii ni kionaniria gitaru kia Afrika ni kia gitumi mono kiri mantu jaria jakathithika ntuku ciijite, o amwe na ukuria na usukuma witi na mbere. Nkiripotera Meru TV, mbitawa Mwende wa Laiboni. Katwone kanya ga kunogoka, indi ncokeretie na nteto ingi kathumba ukebia mitambo. Anga gwe uri Mukenya muciaca na nukuria ni kiama kiriku ugatonya gukinyaniria kiroto giaku giciaca? Nandi kiama kia NOPEU ni kirugurite mirango yakio niuntu bwaku. Nandi no uciandikithie na ugatuika mukiama wa NOPEU uri mucii gwaku. Dial *509# na uthingatire uria umba guciandikithia ta mukiama wa NOPEU kana guciambiria kiamene kiria uri na giti ukugwiria. Nkuruki no uciandikithie gukurukira eCitizen kana kiri Political Party Portal gukurukira www.ippms.orpp.or.ke. Kiama kia NOPEU nikio gitongeretie Meru na Kenya ngima. Ciandikithie narua ta mumemba. Kiama turiuga NOPEU, tupande ngazi pamoja. Karibu Embu College, mahali vipaji vinageuka kuwa taaluma. Hapa tunakuandaa kuwa mtaalamu mwenye ujuzi unaotafutwa duniani leo. Kosi zetu ni pamoja na biashara na uhasibu, kupata msingi imara wa dunia ya fedha na biashara, uandishi, kujenga, kubuni na kuunda suluhisho za kifundi, ususi na urembo, kwa ubunifu unaogusa maisha na kuongeza weledi, upishi, kuleta ujuzi wa mapishi ya kitaalamu na ladha zinazovutia, usimamizi wa utalii, kukuandaa kwa fursa katika sekta ya utalii na huduma, sayansi ya kompyuta na tehema, ambapo teknolojia ya kesho inaanza leo. Elimu ya udhibiti wa uhalifu, kuchangia usalama na ustawi wa jamii. Mhudumu wa afya, wahudumia wengine kwa weledi na huruma. Udereva, kwa ujuzi salama na wa kuaminika barabarani. Chagua Embu College. Safari yako ya mafanikio inaanza na hatua moja. Jiunge nasi leo, ututembelee katika mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na TikTok ni @EmbuCollege. Embu College, skills to go places. Ka ugatetheka na igita riaku ria kubua rikurikia ukinya. Ija wigurire bikibiki ya muthemba jumwega jwa Captain, o amwe na muthemba jwa Tiger. Ni twi endia ba bikibiki iria citagia kibari jeka ikwinama. Batwi twitherwa ndene ya mutindwa jwa Kangangi, o aja uju akui na musigiti. Na ni tugwatanirite na wata ciringi 55,000 ukwana na 2,557. Kethirwa urienda kuriaga o ntuku o ntuku, ni ciringi 350. Namba cietu cia thimu nicio iji ukwonera kionini giaku o au. Ijanga wigwatire bikibiki. Bikibiki tingi, bikibiki ni Captain kana Tiger. Rikana, bikibiki cietu cionthe ciina warranty. Na nkuruki ya au, ni twendagia ona spare cia mithemba yonthe. Kiria gikwendekana ni withirwe na original ID card, KRA pin na guarantor umwe. Ija guti gintu ukagia gwetu, na ugatetheka. Tatua chapa na ndaka. Icindire mainda 5,000 ya beti yaku o nyuma ya ndaika 20. Wachetha na ciringi 20, ugaicindira 100,000, na wachetha na ciringi 40, ugaicindira ciringi 200,000. Chetha na ciringi 100, wicindire nusu milioni hau hau. Nkuruki kuri na into bia nyomba na bia biashara bia gwicindira, ta smart TV, fridge, cookers, mashini cia kuthambia ngari, mitambo ya guchangania na kuruga cake, bodaboda, mashini cia kuura na kuumia nguo, bales cia mitumba, solar panels, tuk-tuks na ngari muthemba jwa Maruti. Tonya thimune yaku kiri M-Pesa na wikire paybill iria ni 440440 kana 150150. Amount, ikira kuuma ciringi 20 mwanka 2,000. Account ni Meru TV. Changamka sasa, tatua chapa na kazi na daka. Nkatho cia mwanya nontu bwa gwita na mbere na kuturumira kiri ingi na ciria tukuthuranirite. Ni gutwika munene wa nthiguru William Ruto naugite Kenya ni kwiritaniria gukiria uthondeki bwa ndawa cia kurigitana na njira ya kugwatithania rwang'i rwa NRA na WHO. Akiaria naugite buu bugatetheria kumenyekana nthiguru nkima kiri uthondeki bwa ndawa injega. Nkuruki naugite nthiguru ya Kenya irienda gukiria itura ria uthondeki, itura na njira ya kuthondeka ndawa na guciitithia ndene ya Afrika. Mutugi wa Kiambi niwe uthuranirite. Mutongeria wa nthiguru William Samoei Ruto ariuga Kenya ni kujukia matagaria kurikia rwang'i rwa wejani ndawa ja nthigurune, nikenda gukinyira kiwango kia rwang'i rwa kimanthiguru rwa ugima WHO. Africa bears, as has been said here earlier, 25% of the global disease burden, despite accounting for less than 20% of the world's population. Yet, our continent still produces less than 6% of its medical supplies, only about one-third of its pharmaceutical needs, and a mere 1% of the vaccines it consumes. And this was starkly reminded to us during the time of COVID. Kuringana na Rais Ruto, Kenya itete kuwa nthiguru ya kuthondeka na kwijana teknoloji cia ugima na uthondeki bwa ndawa. If there are any people seeking opportunities for industrialization, for investment, this presents a real and present opportunity. The Africa Initiative for Medical Access and Manufacturing is our collective response. AIM 2030 is not a declaration. It is a delivery platform. It is designed to expand equitable access to quality medical products, strengthen health systems resilience, and drive industrialization through manufacturing, innovation, and ultimately to create jobs. Akiuga kagita ni gakinyite ga kuingia mbitwa na mawirane jao. We are taking deliberate steps to strengthen our pharmaceutical ecosystem. This includes enhancing the capacity of our National Regulatory Authority to achieve World Health Organization Maturity Level number 3, thereby ensuring global confidence in the quality, safety, and efficacy of Kenyan manufactured products. Our ambition is clear: to position Kenya as a regional hub for pharmaceutical manufacturing, health innovation, and medical supply chains. And this journey is already underway. We move decisively from ambition to execution, from commitments to bankable projects, and from dialogue to delivery. To African governments like Kenya's, let us fully implement our commitments on regulatory harmonization, market integration, and industrial policy so that we can unlock Africa's manufacturing potential. Nkiripotera Meru TV, mbita Mutugi wa Kiambi. Akari ba Mikinduri ni bameneretie uria wari MCA wao Gabriel Chokera, ni kiria bakuuga kagita karia ari wathanine guti maendeleo boona. Bakiaria akari baba ni baugite thina iria bagukurukira nandi ciumanitie na utongeria bubuthuku bwa MCA uu kwa miaka 15 riria ari obicine. Bakiaria ni baugite mbeca iria ciatengwi cia kuthondeka ithima nteere iria ruuji rukuigara ni ciatumirwe buthuku, nkuruki aria bamumeneretie nontu bwa kurega kwariria mathina jaria bagukurukira kiri wadi iu, bakiuria thirikari gutegera mbeca iu iria ciumbire kwithirwa ikinyangwa ni MCA uu. Adams Muturia wa Thirinja niwe uturanirite. Bamwe ba akari na aturi ba musiasa Gabriel Chokera kuuma ward ya Mikinduri gicumbi gia Tigania East, ibacumiritie na kumba kwithira akimeneria bunene musiasa uu, ngira baugite nethirite agitwea kironda nkuyi kiri family yoo. Naatwi turi antu ba Mikinduri, aturi bawe, itukwenda igwikira kirore buria Mheshimiwa Mpuru Aburi araugire. Ngabu ko acokia, muntu onjera andikire aana bawe. Antu betu ni uma kana ti uma? Atachunire aana ba Njerandi munda? Na nendi, Ngabu nontu nuretire iku respond. Nitia untu utanenkere mwekuru o Njerandi kanya a respondera clip iu abwithitie. Nitia untu uretire kwa mwana aki ura werete nchobi Nairobi na arakaga kiriki, eja kwija kuuga buro bamenyerete na tukimea ni urongo. Ngabu au tukwenda ni ukwira itugwichie from the word go. Riria nderete Gabriel aria, katetere aua arakite Kisii kana ekite petrol station, nite akakite o. Ka inya we mwana o Njarandi, kana kakombore munda, igu turenda atwira aki, nimbi ite ntu akite biu kwao. Nontu arua munda tikasacunanire, nite petrol station ekite o kana Kisii ri, ibiao. Kana ke mwana o Njarandi kero munda uu. Ka Njarandi akuire, acioka, ariuka, eyo transferira munda. Kiuria kingi iki, Ngabu nite uticunanite munda na Kisii na petrol station, i mundene o biu, o mundene o yuu jwa Njarandi ikuo biri. Ndenda ukwira Ngabu, reka na mutano Njarandi ukuria ukundritie mukacha Nairobi, uu ukuria utairite nchobi Nairobi, uthurania family ya Njarandi yonthe. Ii, yetwire Gabrieli atitucunite intu kietu, ucoke winame, ucoke wite, wire mwekuru o Njarandi ura wengire na mpuru enene kenda woye into bia Njarandi. Mweye nio twikwe sauti ya mwekuru o Njarandi. Ikiuga intu kii, Ngabu atatucunire ikietu, Ngabu athukana na mikoro ili. Kuringana na aturi baba Gabriel Chokera, ibacumirite na kwiba kwenda kwithira bakinenkerwa macokio igie mantu kathumba aria bombite kwithira bakiariria, bakiuga Gabriel Chokera nombite kwithira akinyamaria bunene na bamutonaina. Nontu properties ciaku iria ciatwire Mikinduri kuu cionthe nwenderie, koroba iria yari iguru au kari yakawitite Bogiuchwa, na iria yi Gaiti district-ine Nkubu nwenderie, na thaa ii ngwigua na jumbo cia nukwendia juria jwi mulango. Ukeja kwija uturiraira wi turomba iraro Ngabu. Itu, reka ndeto inyingi we. Nende buria nkwenda ni ukwira bwa mwisho. Batwi tafadhali tugwatire nthoni, itukumia buria tubatere ikubwithia, itukumia buria twibangite, na tugwatire nthoni, no tugwatire nthoni na ingi wikire mubuko. Kaburere, we utikia inya na antu, na utikia inya na ana baku. Ibo ntu ikwo bia bionthe warebe Mikinduri nuwenderie. Thaa ii ara welite ni aranja, wina ana babaingi. Utikuria nabo bakaraga mitine ya nyonyi, kana ina baita, nontu wi nyanja iko iko nukwendia nja. Wingene na mbi na untu utiumbana, tafadhali Kaburere. Ende ruuyu tucokerie, utwire bura peteroli iri u mulango, na Kithi, kethe mwana o Njarandi, kana ni tento wakite, o tucokerie utwire. Iboya. Twenda utithie into biaku bionthe, bana baku bonthe bambie babu, na into bionthe biria twinabio. Ngabu, ana baku, bindio cionthe ciatumia online. Twinacio ngabu. Neta tukairuta. Ni maana na bakuru. Na twenda kwira ngabu. Uu kwa niamba mukuru. Yera nuri. Utumba na mpuru. Na bero tweteke mantu uyu, atore kabea babo akari. Uthia buru akari babombete kwithira ikionga gucokera mbete kwithira gitumenya kwenda giti kia mubunge gicumbi gia Tigania East, ati ibo buru kumba kwithira gitongoria gicigo mbunge kii, nontu kaita karia bamunenkere utongoria bwa wondia Mikinduri na mbere kwithira kiremwa na batongoria kubatiri. Giti kia MCA giakuremere, muntu amenya ni ucindwa ni giti kia chibu kaa gia chabu chibu eta kuromba giti kia DC kaa kia county commissioner. Ngabwa nkwenda ni ukwira kwaremerwa ingui, barabara cia Mikinduri ward riria wari MCA ciari impassable. Ka nkwenda ni ukwira gwi kunenkerwa milioni 40 ubwithia drainage cia Mikinduri, wabwithirie tuolo pipe tukaria tutungi tutu lita 10. Na igwari thina drainage rionthe gukeja kuura ndene Mikinduri market. Rionthe ka kwithira kwina flooding antu baka lose properties cia millions of money. Wake akwenda ngaburu ari MCA Mikinduri ward, kimaka 15. Uti ntu atubire Mikinduri. Ugakutana thoko ya Guchwa ina kaburusi yombe, ni mani uronga akuru? Ugakutana thoko ya Kangeta ina kaburusi yombe. Watana thoko ya Kinjai ina kaburusi yombe. Rware ngabu ubilonke kiu kiu yaku Mikinduri yao, utira no kwenda MP. Na riu batu, twi antu ba Mikinduri tutwire njirene ciina mitaro, inya bau kwenda ta bai. Ni mitaro tutwire akuru ni mani urongo. Ota bai thokone atu tutani nsi nye mwaka bros. Na babu kimukulu kiye kuwa kwenda kura cia MP Tigania East. Mwekuru o Njarandi e tayari. Arauire aka ai tayari na tukabangania nua bwa tukuthurania akuru ba Njuri. Iciaro bia kona cionthe, miiri ya child cionthe, miiro e kona cionthe, wiyonywe muuma, tucoke tukuthiurunkirie ro, tutire aringi mumero, uwe minti au akite Kithii na petrol station, i property eku, ti ya mutonyo Gerard. Ripoti ya Meru TV kuuma Tiani, mbita Adams Muturia wa Thirinja. Thirikari rwang'i rwa KFS na akari ba Meru ni baandite miti nkuruki ya milioni 3.5 rungu rwa National Reforestation, iri njira imwe ya gukaria nteere iria kuri na ithima bia ruuji. Akiaria kiri ruteere rwa Marania Forest, PS Caroline Karugu naugite ngugi iu ni gukurukira watho kana uuge bwa munene wa nthiguru William Ruto bwa kuuga miti nkuruki yumbe kwithirwa ikiandwa. Ni kagita kinya baugite target yao kana murengo jwao ni gutigira bakwanda miti milioni 5, na kinya cia kaunti ya Meru igukurukira uuge bwa kwanda miti bilioni 15 igikinya mwakene jwa 2032. Mwende Olaibuni gatutaririe nkuruki. PS wa rwang'i rwa thirikari rwa ngwataniro ya EAC, Caroline Karugu, bagwatanirite na County Commissioner Jacob Ouma, Conservator Ndaka na atongeria bangi Kathumba, ni bagwatanirite kiri mutaratara ya kuanda miti Marania Farm Kisima Buri, na nikenda utethia kiri mworoto jwa Rais William Ruto jwa kuanda miti bilioni 15. About 400, 500 of them from these communities who will be the people responsible of not only planting the trees, but growing the trees. It's important for us to move this conversation from tree planting to tree growing. What happens to the tree after it is planted? It is this community that is going to be nurturing the tree. And therefore, this system of shamba system, one, makes a lot of sense because it then involves the community in the growing of the tree and its sustainability. Hapo Meru kufikia sasa tuko na 12.8% forest cover, lakini tree cover tuko na over 29%, na tunaendelea na kuendeleza. Pia hatupandi miti kwa misitu ya serikali peke yake, kwa sababu misitu ya serikali ni kidogo sana. Tunapanda kwa mashule, tunapanda kwa institution kama university, tunapanda na wakulima. Wananchi wa Meru, jambo la kwanza ambalo nataka kuwaambia ni kongole, kwa sababu wao tunahubiria watu ambao tayari waliokoka. Wananchi wa Meru wanapenda kupanda miti na wako na bidii ya kupanda miti. Kwa hivyo ni kuwahimiza tu, wahimiza tu waendelee kuhakikisha ya kwamba wanatumia msimu huu wa masika kuhakikisha kwamba wanazidi kupanda miti. Oku, Caroline nauritie Ameru kugwata mbaru thirikari ya Rais William Ruto, gitumi athiria wathani bwawe utongeria bwicokera munini wawe Kindiki na ura ni Mumiru. Mzungu akasema, "A bird at hand is worth two in the bush." Musiwache a bird at hand, yule mmejishikia, yule ambao mnaweza piga simu atume PS akuje alete pesa, mpande miti, watoto wenu wakule, wasome, muende kwa mwingine ambaye anawaambia, "Twende, alafu sijui nitampeleka Ukambani, sijui ni Kisii, sijui niwapeleke wapi." Kwani hamna mtoto wenu anaitwa Kindiki? Ndukanate inya ukinyirite inyanya. Halo? Ati usitupe yako nne kwa sababu umeenda kufukuza ingine, umeambiwa ni nane. Hata hiyo nane utapata ng'o, hata hiyo moja utapata. Tukirudisha William Ruto, ni miaka 5 kiti ikuje nyumbani. Halo? Ama ikiwa na Kindiki haiko nyumbani? Akirikia na arombete Ameru kwebanana na kumenanithua ni asiasa gitumi bo bacokanira indi bo betigwa na andu a bongwa ko bongwa. In your society, kuna wengine wanasema, "Sisi ni watu wa nani? Sisi ni watu wa one term, sisi ni watu wa quarter term, two term, no term." Term zimekuwa mingi sana. Msimu wa siasa utakuja na utatuacha tukiwa sisi hapa. Hata hii watu wanajiita opposition, united opposition. Ninataka kutabiri leo nikiwa hapa Meru ya kwamba mwaka haitaisha 2028. Kama hujasikia, kuna salamu, watu wako ndani ya... Wewe uko hapa, unaambia jirani yako, "Wewe Kitonga, wewe ni mtu wa one term, na mimi ni mtu wa tene. Hey, wewe ni..." Mnagombana. Hao watu wakienda kujadiliana, wewe utaitwa? So, tusikubali kutenganishwa na siasa. Kiripotera Meru TV kuma Bore, mbitawa Mwende wa Laiboni. Murithiria, uu nio tugwikira gatanta kiri nteto cietu. Nkatho cia mwanya nontu bwa kuthura kurumira nteto cia Meru TV. Ritwa riakwa ukambita Kathure wa Mburugu, ngakwendera kagita gakega. Yes, sir. Odi, odi, odi. Antu betu Meru County, Tharaka Nithi County, Isiolo County, na kinya Embu County, ntura iria cionthe ciithiurukiritie ituri bionthe bia nthi biria biumaga ruo, nkuja na nteto ciri na